Hello, mga madi, mga paragid dida la harumamay pa sila nga anwa nga ada kay yana nga adlaw, mga madi. May-ada rigumok nga diha Barangay Kaluktugan, bungto hit Dagami, Leyte, mga madi, sanglit pa man. Waray kita magpaunsi, mga madi. Manmamatrong kita yana nga adlaw kay waray naton tinuon nga bugas. Maupay na la, mga madi, nga gindamo an akon sura kay siring ko, damoa gud ha kay naka-video ka nga anwang ka. Badaw! Kay it akon plano, mga madi, pag di ko naubos, igsusulod ko, mga madi, ngan it akon bayo. Kahala, mga madi, malamon anay hi Madi Kayang pastilan kay gingugutasan na kit gutom. Kay late kami, mga madi, nga kumadi mayong kala, ala 1 na han kulop. Dili na paningudto nga anwang. Ada kay maupay na la, mga madi, nga may-ada pasalin ngadton ira daslan, mga madi, kay syempre cater. Tapos gindurutan kami, mga madi, hin prinito nga dulaok ngan hin mango float. Nakakamiss, mga madi, igyakan ini nga akon trademark na kun diin syahan nga timo. Para ha iyo ngatanan, mga madi, pastilan ginuyod. Ada anay la, mga madi, ha, baga matimo-timo anay hi Madi Kayang, kay baga magutom na nga anwang, sige na't ngurutob it akon tiyan. Ada kay kahuman ko, mga madi, lamon, syempre, gin-ubakan ko dayon, mga madi, an matugnaway ngan matig-a-tig-ahan, mga madi, nga mango float. Hasta na la, mga madi, nga nabuho an surudlan pastilan nga anwang. Ginkulba ko, mga madi, kay bangin kita masabtan it tag-iya, ada kay di pa kita tapos lumamon, paulion lugod kita nga anwang. Ada kay pasensya la ngahaw, ma'am, di ko gintutuyo, ada kay nabuho ko it imo surudlan. Kay katuyo man la nga bagtik-bagtik an it iyo mango float nga anwang. Charing, badaw, nagreklamo pa nga anwang. Syempre, mga madi, kay adi man kita trigumok, ada kay patron, di gud mawawara, mga madi, ha lamisa it buraghak nga tuba ngan it Pepsi kay amo it padis. Gindurutan gihapon kami, mga madi, hin cake, pastilan ginuyod nga chocolate, tagi daw. Bongga, mga madi, an amon ginpamatronan kay pastilan ginuyod, silang pakiana kon may-ada pa nam kulang nga pwede namon lamonon, kon may-ada pa kami sumsuman, kay gindidinurutan la kami, mga madi. Ada kay syempre, mga madi, human naman ni Madi Kayang lumamon, malagok na kita, mga madi, tuba, pastilan ginuyod kay puro la kita beer. So, malagok anay, mga madi, hi Madi Kayang kay syahan nga lagok para gihap ha iyo ngatanan. Nakakamiss talaga, mga madi, mamatron hin sugad hin, mga madi, nga rigumok, pastilan ginuyod nga anwang. Amo in, mga madi, an akon dati mga video na kun diin nadagko, mga madi, an views katungod sige ta aton pamatrong, kun hain an tapos ha adto kita. Itawag ko in, mga madi, rigumok. Tapos, syempre, mga madi, pag patron, di mawawara it mga badyaw. Pastilan ginuyod. Sige lang, tabi. Ngan adi na, mga madi, gindurutan kami hin suso nga hinatukan, pastilan ginuyod, sanglit pa man hi Alison, nasiniguro, mga madi, it supsop. Tungod, mga madi, nga panupsop it aton baga giniistoryahan yana, syempre, di mapaunsi Madi Kayang, kinahanglan makasupsop gihap kita, mga madi, hit suso nga hinatukan nga anwang di daw. An problema la, mga madi, tungod it kadako hit aton ginsusupsop, mga madi, nga suso, ada kay diri nagawas it unod. Ginbibikag nak, mga madi, hit sinupsupay nga anwang, ginhuyop ko na ngani, di gud naulwa. Asya an, mga madi, it pagkaon nga di ka pwede mag-inaringasa kay bangin ka mabuyagan, pag-uli mo, mag-uuro-uro ka, sanglit behave ka la nga anwang, basi it supsop. Kahuman, mga madi, han show, syempre, di mawawara, mga madi, it bring home. Maupay na, mga madi, nga nagamitan an akon bayong, ginsulod namon ngatanan an sura nga salin. Balitaw, mga madi, thank you so much kan Ma'am Shirley Dipas han pag-invite ha amon. Agi daw, kamagrasa an pagkaon nga anwang.